Governu kontinua fó prioridade ba alargamentu estrada iha kapitál Dili. Ministru Obras Públikas hateten, governu planu kontinua halo alargamentu ba estrada iha kapitál Dili, tanba ne'e daudaun ne'e sei prepara hela dezeñu molok atu halo alargamentu. Governante ne'e informa liu hirak ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba estrada iha kapitál Dili, liuliu iha dalan protokolu sira hahú kuak maibé to'o daudaun ne'e la halo manutensaun. Tuir loos tempu i to'o ona para atu halo reabilitasaun. Maibé governu iha mós planu atu halo alargamentu, entaun ita pasiénsia uitoan, ita halo dala ida de'it, ya. Depois hadi'a, ita hadi'a dala ida, alargamentu hotu, hodi taka kedan kuak sala hotu dala ida. Ne'ebé hotu-hotu pasiénsia uitoan, fó tempu para governu halo dezeñu didi'ak para halo hadi'a dala ida. Se lae ita halo tiha, sobu fali, halo tiha, sobu fali, gasta osan de'it. Tinan ne'e komesa ita halo. Posibilidade nian ba to'o Nicolau Lobato ne'ebá, sa'e fali Balide nian ne'ebá, tun fali mai Kuluhun. Ne'e tama iha planu para atu halo. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba alargamentu estrada iha kapitál Dili iha tinan ne'e kuaze millaun 20. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.